Hello, good morning semua. Oke, hari ini kita sambung belajar sains bersama Teacher Nadia. Oke, I hope you are doing well and stay healthy at home. Oke, jangan stres-stres. Oke, mari kita belajar dulu. Topik 2.3 yaitu saling bersandaran dan interaksi antara organisme dan antara organisme dengan pesekitaran. Oke, ada beberapa istilah penting yang murid perlu tahu lah di sini. Oke, ada 5 istilah penting, yaitu yang first adalah habitat. Apa itu habitat? Habitat ialah, oke, kita tengok. Habitat ialah pesekitaran dan atau tempat tinggal suatu organisme. Oke. Manakala spesies pula ialah sekumpulan organisme yang mempunyai ciri-ciri yang sama, dan dia boleh saling membiak dan menghasilkan anak. Contoh di sini ialah pepatung. Pepatung adalah satu spesies. Populasi pula ialah sekumpulan organisme yang sama spesies. Artinya banyak spesies-spesies ini hidup di habitat yang sama. Maksudnya pepatung itu adalah satu spesies. Banyak-banyak pepatung adalah populasi pepatung. Jadi next adalah community. Community ialah beberapa populasi organisme yang berbeza hidup bersama dalam satu habitat dan saling berinteraksi antara satu sama lain. Ini adalah sebagai contoh community kolam ini. Ada beberapa populasi organisme yang berbeza tinggal di tempat yang sama. Jadi community tadi ada banyak community bergabung menjadi ekosistem, di mana ekosistem ini ialah beberapa community yang tinggal bersama-sama dalam satu habitat, saling berinteraksi antara satu sama lain, termasuk segala komponen yang bukan hidup seperti air, udara, dan tanah. Itu tadi community kolam bergabung bersama-sama berinteraksi menjadi ekosistem kolam. Senang kan? Jadi kita perlu ekosistem ini perlu seimbang. Kalau tidak seimbang, apa yang berlaku? Jadi cikgu minta murid-murid begitu saja apa yang berlaku jika ekosistem itu tidak seimbang. Contoh dia, kalau di satu ekosistem hutan, kalau ekosistem hutan, bayangkan dalam ekosistem hutan jika pokok-pokok ditebang, apa yang terjadi? Adalah yang spesies hilang tempat tinggal, kan, banyak kan, apa yang terjadi. Jadi ini kita bincangkanlah, nanti kamu bincangkan dan begitu teacher ya. Eksperimen 2.1 ini adalah untuk mengkaji pengaruh suhu, cahaya, dan kelembapan terhadap taburan organisme. Apa yang terjadi? Penyataan masalahnya, apakah kesan suhu terhadap taburan kutu kayu? Kutu kayu lebih banyak berkumpul di tempat suhu rendah. Demi hipotesis, betulkah tidak? Jadi kita tengok pembalai ubah dimalarkan adalah bilangan kutu kayu, cahaya, dan kelembapan. Yang dimanipulasi adalah suhu. Jadi suhu ini kita ambillah suhu bilik sampai 30 derajat Celcius. Air panas dan air biasa, di mana kutu itu suka. Jadi hipotesis dia, kutu kayu lebih banyak berkumpul di tempat bersuhu sederhana. Bagaimana pula dengan kesan cahaya terhadap taburan organisme? Apakah kesan cahaya terhadap taburan kutu kayu tadi? Kutu kayu, hipotesisnya kutu kayu lebih banyak berkumpul di kawasan yang gelap. Ini kesan cahaya terhadap kutu kayu lah.
kesan kelembapan pula. Oke, sama ada kutu kayu ini suka yang tempat yang lembab ataupun yang kering. Hipotesisnya kutu kayu lebih banyak berkumpul di tempat yang lembab. Oke, ini teacher hanya explain penyataan masalah dan pemboleh ubah yang digunakan dalam eksperimen ini. Murid-murid coba baca prosedur eksperimen ini walaupun kita tidak dapat membuat eksperimen di makmal. Oke, yang ini pula teacher minta kamu buat video tentang kepentingan penyesuaian hidupan terhadap alam sekitar. Cikgu minta kamu carikan buat kajian dulu tentang nih apa itu habitat, siapa kamu ambillah satu tempat contohnya di gurun, siapa dia punya spesies, organisme apa, spesies dia, populasi dia apa, community dia apa. Kamu contohlah kamu ambillah habitat gurun, apa dia punya community ekosistem dia, dan apakah kepentingan penyesuaian hidupan terhadap alam sekitar ini. Ini ya, boleh rujuk di buku teks muka surat 32. Kita sambung lagi tentang interaksi antara organisme. Interaksi antara organisme ini maksud dia apakah dia punya hubungan lah. Kalau organisme hewan ini dibahagikan kepada 3 jenis interaksi, yaitu simbiosis, mangsa-pemangsa, dan persaingan. Simbiosis, mangsa-pemangsa, dan persaingan. Kamu boleh lihat video interaksi itu. Simbiosis ini terbahagi lagi kepada 3, yaitu mutualisme, komensalisme, dan parasitisme. Di mana simbiosis ini berlaku apabila 2 atau lebih organisme berlainan spesies hidup bersama-sama, berinteraksi bersama-sama antara satu sama lain. Simbiosis ini ya. Simbiosis ini 2 atau lebih hidup bersama-sama, ada interaksi. Tapi interaksi itu terbagi lagi kepada 3. 3 yaitu contoh lah ada 2 tadi kan. Mutualisme bermaksud dua-dua dapat manfaat. Komensalisme, 1 dapat manfaat, 1 tiada dapat apa-apa, tiada rugi, tiada untung. Tetapi parasitisme, 1 untung, 1 rugi. Boleh paham? Ingat ada 3 simbiosisnya. 1 mutualisme, win-win situation orang bilang. Komensalisme, 1 untung, 1 tiada apa-apa, tidak rugi, tidak untung. Jelas, saya tolong begitu. Kalau parasitisme, 1 untung, 1 rugi. Boleh? Jadi ini teacher kasih explain secara ringkas saja, tapi teacher mau kamu coba carikan. Kamu baca dulu yang buku teks kan, carikan contoh interaksi mutualisme, komensalisme, dan parasitisme bagi hewan lah. Nah, selepas itu teacher minta kamu coba buat di buku modul kamu muka surat 16, keseimbangan ekosistem, sehingga muka surat 21 di sana. Kalau muka surat 20 ini boleh nampak. Teacher off dulu nih sekejap. Kalau muka surat 21 ini dia ada bagi contoh interaksi. Jadi kamu tolong jawab apakah tujuan interaksi dia, jenis interaksi, tujuan dia, dan apakah peranan organisme di sinilah. Ini terpaksa teacher mau kamu buat sendiri, dan teacher sudah bagi tahu hint lah tadi. Mutualisme itu dua-dua dapat manfaat. Komensalisme, 1 manfaat, 1 tiada apa-apa. Parasitisme,
satu dapat untung, satu tiada. Oke, boleh? Oke, next. Kamu boleh tengok lagi contoh-contoh di inilah di buku teks. Oke. Selepas itu jenis interaksi kedua, mangsa dan pemangsa. Mangsa dan pemangsa ialah melibatkan satu organisme makan organisme yang lain. Mangsa ialah yang dimakan. Pemangsa ialah organisme yang memburu organisme lain sebagai makanan. Okay? Macam ni, cheetah dia memakan rusa, dia adalah pemangsa yang mangsa dikena makan. Okay? Itu interaksi yang kedua. Interaksi yang ketiga adalah persaingan. Persaingan berlaku apabila organisme dalam satu habitat bersaing untuk mendapatkan keperluan asas seperti cahaya, ruang, air, makanan, dan pasangan. Okay, ini ada persaingan dia lah. Persaingan dia biasanya dia bukan mangsa dan pemangsa, dia sama. Ini apa nih? Harimau bintang satu, lion, singa. Dia adalah persaingan, dia masing-masing kuat, dia akan bersaing mendapatkan makanan. Contoh, kalau tumbuhan pun ada, dia bersaing untuk mendapatkan cahaya, ruang, itu adalah persaingan. Nah, dia dua nih, dia akan bersaing. Okay, bersaing untuk mendapatkan yang apa yang mereka mau, seperti cahaya, ruang, air, dan makanan, dan pasangan. Okay, boleh ya. Oke, jadi ini lagi next. Kawalan biologi ialah satu kaidah yang menggunakan organisme, yaitu pemangsa semula jadi, parasit atau patogen, untuk mengurangkan bilangan haiwan perosak di suatu kawasan. Oke, contoh dia nih kawalan biologi kan, bila ada ladang kelapa sawit dan kita mau taruh racun ke apa semua, kalau besar begitu kan, jadi dia guna biologi, kawalan biologi untuk menggunakan organisme. Contoh dia, burung hantu dipelihara di ladang kelapa sawit untuk mengawal populasi tikus. Dan kalau untuk guna perangkap tikus, berapa besar itu ladang kelapa sawit kan, berapa banyak perangkap tikus mengguna. Jadi kita gunakan kawalan biologi, yaitu penggunaan organisme lain. Oke, begitu juga dengan contoh-contoh lain, kamu boleh baca di buku teks. Oke, kawalan biologi ini digunakan sebab dia lebih mesra alam, tidak menggunakan pestisida atau bahan kimia. Selain itu, kaidah ini biasanya lebih murah dan tidak menjejaskan kesehatan manusia. Tapi kaidah ini mempunyai beberapa kekurangan lah, seperti mengambil masa yang lama untuk menunjukkan kesan. Mana tahu nih burung hantu dia terbang di tempat lain pulang kan. Dan keseimbangan ekosistem mungkin terganggu karena spesies baru diperkenalkan dalam ekosistem. Tiba-tiba pula dia punya siratan makanan tuan begitu, terus tiba-tiba kasih masuk lagi haiwan lain, memang ekosistem akan terganggu lah kan. Oke, jadi faktor-faktor yang mempengaruhi saiz populasi dalam ekosistem adalah seperti serangan penyakit, kehadiran pemangsa, sumber makanan, dan perubahan cuaca. Oke, sebagai contoh yang ini 4 nih, contoh dia di satu ekosistem ini mungkin dia akan berubah karena ada serangan penyakit, selesma burung, jadi ayam-ayam itu sakit, mati begitu. Bila dia mati, nah siapa yang makan ayam pun terjejas. Oke, kehadiran pemangsa macam Tici cakap tadi, bila ada satu sudah siratan makanan dikasih masuk lagi pemangsa, mungkin saiz populasi yang lain akan berkurang atau bertambah dengan kehadiran pemangsa yang lain. Oke, sumber makanan pun akan terjejas lah. Contoh dia, panda bergantung pada pokok bulu sebagai sumber makanan utama. Jadi penerokan kawasan hutan telah menyebabkan sumber makanan dan habitatnya musnah. Kesian si panda. Oke.
Oke. Perubahan cuaca juga boleh mempengaruhi size populasi dalam ekosistem. Oke. Kemarau yang berpanjangan menyebabkan tanah menjadi kering, tidak subur, serta meningkatkan risiko kebakaran hutan. Bila kebakaran tiada habitat, mati begitu kan, jadi dia akan berubah populasi dia. Oke, ini perubahan dalam ekosistem, kamu boleh baca. Oke, itu saja untuk bab 2 ini. 2.3 ini. 2.4 nih teacher mau kamu baca juga dan pikir apakah peran manusia dalam usaha mengekalkan keseimbangan alam. Oke, sebenarnya manusia pun bertanggung jawab untuk memelihara dan mengekalkan keseimbangan alam semula jadi. Sebab kalau tidak ada kesan-kesan dia juga terhadap manusia. Oke, ini adalah langkah-langkah untuk mengatasi kesan aktiviti manusia terhadap alam sekitar. Oke. Menguatkan undang-undang, meningkatkan kesadaran orang ramai, mengamalkan 5R, refuse, reduce, reuse, recycle, repurpose gitu, menggunakan kaidah kawalan biologi. Oke, itu sahaja cikgu ingin kamu buat modul ini sampai semualah bab 2 ini semuanya sudah habis. Dan oke, kamu buatkan modul sampai muka surat 24 dan buat satu video juga untuk yang tadi teacher cakap tuh, yang cari satu ekosistem, terangkan dulu apa habitat dia, ulang ya, apakah habitat dia, ya, video tentang habitat, apa spesies yang tinggal sana, populasi community dia macam mana. Selepas tu kayak contoh lah, kamu ambil nih ekosistem kolam, lepas tu cuma kamu bagi tahu ini apa dia punya interaksi, komensalisme kah, parasitisme kah. Oke, boleh. Oke, itu saja untuk hari ini. Semoga yang lain buatlah yang teacher suruh. Selamat berhujung minggu. Teacher bagi masa sampai hari Isnin dan jangan lupa isi kehadiran. Oke, thank you. Kalau ada apa-apa kita bincang di grup Telegram. Thank you, bye.